Éitim leat go bheadh sé go hiontach dá mbeadh feisirí tofa do Westminster ná sí ná Éireann agus seanad Éireann freisin. Bheadh sé anna casta dá mbeadh cead gach duine le pás Éireannach timpeall na cruinne vótála duachán Uachtaránach de darlumm. Tuigim an airgóint agus éontaim leis go cóir go mbeadh Cearta go dúscuirt na tíre in a bheith an vótáil I duachán Uachtaránachta ach go páirsanta ag feiceáil timpeall na cruinne má éiríonn leis na milliún daoine eile fiú daoine gan mór an star gan mór an ceangal le Éireann a bheith an vótáil bheith sé sin Beidir ceapan sé mír chuna ceapadh tú fa sin? Yeah, so it's féidir le teoir an na cur ar a méidíní tan. So má dáméocht tú ag rá be ceart go méid aon duine le sais fuil Éireannach vóta a chahabh sa tábhacháin sin. Ní fé like be Beidir go mai fiban ag buint le sin. Agus féidir le rá aon duine le pás Éireannach atá na cónaí Harlar le haid Beidir fethe sa cúig bliain is féidir lo iad siúd a bheith in an a vóta a chahabh sa tábhacháin. So, you know, it's féidir le leat srín a chur ar a méidíní. Aontaíon leat, do méid Beidir trí nó chur a milliún daoine teachtasteach sa tábhacháin sin sa tulcí. You know, ní bheadh sé sin cliste, mar Beidir go méid an mórmh den na vótaí bheith caite istí sa tábhacháin sin ag teacht ó taobh an wit an tír. Agus, you know, I mo thuaimse ní bheadh sé sin fearáilte Beidir go méid distortion ann mar gheall ar tull na daoine tá na chónaí sa tír seo.